Show your teeth. Show your tongue. Oh, nasan yung eyes? Ay. Saan? Saan? No. Saan yung eyes? Eyes mo. Ay. Ayun, galing. O, napakita mo din yung uso mo. Uy, galing naman. Bilisan mo daw. Sasali ka daw sa Itbulaga. Oh, that's my boy. Ay, galing. O, sabi daw, pag sinabi daw ng director, tawa. Iyak. Uy, paano naman daw galit? Abi. Ay, galit ba? Abi. Ay, nagalit na. Paano naman daw yung sakal? Ay, patay. Galing naman. Pakita mo naman daw sa kanila yung pray. Magpa-pray si Kate. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ay, very good. Sabihin mo naman daw, Popo, Pupo. Hetty, Iti. Yum Yum, Yamam. Girly, Ini. Jollibee. Adida. Ay, galing. Adida. Ay, galing naman. Sabihin mo naman daw, butterfly. Ay, nanggigigil. Sabihin mo daw, butterfly. Naputa. Ay, galing. Sabihin mo naman daw, finally. Amen. Ay, galing naman. Ay, galing naman. Tanong mo daw, kumain na sila. Ay, galing. Sabihin mo naman daw, triangle. Ay, galing naman. Ano? Angry Bird. Bubo. Ay, galing naman. Magbabay ka na sa kanila. Bye-bye. Sabihin mo. Bye-bye. Flying kiss ka na. Flying kiss. Ay, galing. Babay ka na ulit.